Инде 2-нче ел реттен бейік жүнгі күнінде Зейде Улимсіз Полық акциясы өткерілі. 2012-нче елда Томскида старт алған акция бізге жүнгінің 70 елығына келіп жеткен еді. Жора мектеп оқушылар хэм студентлар орасында ойрыпша зур яқылау тапты. Оның осылы орадан кеткен солдат, тыл қызметченері, канцлагер тұтқынары хэм ветеранларыны Улимсіз Полыққа язу, хэм 9-нче майда оларының партертлары білен ғымыми жүнгі қалымысына қушылудан ғиберет. Хэр сурет осында герой тұлында мәлімат язылған бола. Шул рәушілі ешлер бабаларының батырлығы бүгінгеше ұмытылмауын көрсетті. Биыл да 1-нче сафта шаяр мектепләр оқушылары. Хәр қайсының қолында үз бабалары фоторәсімі. Самими езлерінде олар білен ғырурлану хисләрі де юғалту ашысы да ярылып йота. Соңыра оқушылар сафына үлкенлер қушыла. Биыл Улимсіз Полық акциясында тілеген хәр кімге қатнашу мүмкінлігі берілді. Фоторәсімлер тұтқан зейлілер рет-рет болып түзіліп, азатлық кетіруші солдат хайкәлі янына ағылдылар.